Karbi Anglong Autonomous Council Transport kai ateng kepacheleng phun kavedet aputhak West Karbi Anglong arat kaningri hangjo anpinlo. Bangso aputhak All Party Hills Leaders Conference ahin pen lamthe kepaklangdun. Lo kacharli beha bepar kachoklem anparta saikam asaiphu chokomar do-an arnivang Hamren pen Diphu, Hamren pen Guwahati, Hamren pen Shillong, Hamren pen Jirikindeng, Hamren pen Hojai, Hamren Rongchek, Rumphung pen kechenglok ke-ongdung rongsopi pen rongso rongbot kedam kevangji aphan kedamtang apor ahut abangke Karbi Anglong Autonomous Council Transport Council Pass pensi chelengbomlo. Athe aphrang alam langdam pulote Karbi Anglong Autonomous Council bus avarsai kipi mesen. Bonta halaso ahut kapacheleng phun adim along non pesang phrong ajok kaike kacheleng arat atum abangke kedo kedam katora kele kesung litpik anlo. Bangso aputhak APHLC amaiphu J I Kathar pen bangso aputhak kaningjepon atengke jasemet Hamren pen Guwahati pen danglok Hamren pen Diphu lapen kaprek kaprek kapacheleng Karbi Anglong Autonomous Council a-bus kipipon kenangsot. Athe Karbi Anglong Autonomous Council bus kapacheleng longledet ajok lo kecharli osomar atum kedam kevang penang an akesung nangdokoklo. Lapen kenangsot adim do-an puthot Karbi Anglong Autonomous Council bus kapacheleng ponthuji aphan J I Kathar ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopon. Ni, nelitum dak Hamren court case kevang ahut amatsi rat atum nelitum aphan student atum jasemet ke rat atum birta nangpidunlo, alanglitum kesung alam, la West Karbi Anglong asor kesung-olo athema kaike pu-an ajir keding Council a-bus dak Hamren pen Guwahati do lapen Hamren pen along aprek anta do seta nonke jasemet ke Hamren pen Guwahati abang avedet. Lapen Diphu anatthu ta averem arukomlo. Ai a-bus kedo pu seta la peplai longledet. Mane pasolai longledet, papevek longledet, papedam longledet. Lasonsi keklem. Amat osomar atum, student atum heihui test kipidun kadokave ha Guwahati ta sung rapiklo non. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepasang phrong a-bus amokha abangke pacheleng longlesi cruiser humso kipilok abangke beha kachoklem atum aphan kosonsi hormu hortar kachepon idor helang. Lapen bus kevekji aphan driver ta do lapen kacherapdun atum ta do. Sitame a-bus abangsi pavek longledet puta J I Kathar pen ningjeponthu. Unthu cruiser agari si kepithu pu aso aso. Anke bojar kedun puke gari aso pen ke penang pinung dorphlup kalidet. Bostu pini kechepon nangji kacharthang pon nangji kadokave. Lasi alanglitum sung-olo anke alanglitum arju phrailo rat atum kopi apotsi a-bus ta do, a-driver ta do, agari pachelengledet kopi apotlo ma pu ajahak atum lasi nangthan unthu, pachinilo je hala sorkar along fund kedo anta ahihe aphansi khoros thulaplo. Ha Vietnam kedam tang ho, ha konat nene kejui dam kadokave akam khoros thulap amat driver handyman atum aphan ke dormoha ta pi un-e pu alam. Amatsi a-bus anta pu bihup pusonsi kacheplangthu pusi pu labang ke. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.